Alhamisa wo alhamisa talaŋ 9 ka taa talaŋ 10 kaŋ, miŋ mu societal problemoo ti. Bii fanaŋ ŋa sewo soto studio kono, a nte waatoo taa la, ŋa a dii la i ye moolu kontoŋ, wo koolaa i si a fo n ɲe muŋ ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم يبعثون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ Gambia kuwolu aniŋ Gambia dandoolu, m be Allah subhanahu wa taala tentu la. A tentoo koolaa m be kiisoo niŋ neemoo jindi la n na kiilaa baa ma sallallahu alaihi wa sallam, aniŋ a la family aniŋ saayiboolu minnu tarata a fee fo janniŋ Allah subhanahu wa taala be m bee kumandi luŋ miŋ. Alhamdulillah, m muruta n na siidulaa to miŋ mu societal problem ti, wo society la suula daalu. Ali bee ye a loŋ miŋ ka tara kunna wo le mu m baadiŋ maadiŋ teerimaa, n kanunte Sheikh Abdallah Fati, a be n fee studio kono jaŋ. M be a bula la a ye baadiŋolu kontoŋ foloo, then ŋa naa fo ali ye miŋ be taabuloo kono, inshallah. Sheikh Abdallah, falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ka bo Hilltop jaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sheikh Abdallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala, joŋo ɲanta a tentu la miŋ na, a siyaata baake. Ŋa Allah subhanahu wa taala tentu, naata n na dulaa kutoo ɲiŋ to. M be baadiŋolu kalamutandi la ko radio, ali daalu te a moyi la daamiŋ, ate woto saayiŋ m be Sukuta, i ka a fo daamiŋ ko Lambai Johnson. Wo doolu be a fo la Sukuta Mauritanie. Jaŋ duŋ waatoo buka moolu sii, Sheikh Abdallah, janniŋ m be waatoo taa la, miŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko hani bii m be n na kitaaboo ɲiŋ kaŋ, a fanaŋ mu kitaabu baa doolu le ti, miŋ mu Usulu Salasa ti. Alhamdulillah, ŋa lookuŋ kiliŋ bula le, komi n ka miŋ fo, lonnaalu haajoo ka sii i kunna, suuloo ka sii i kunna. Niŋ i ye a je i maŋ tara jaŋ luŋ miŋ na de, i be dulaa doo le to, i niŋ moo doolu le fanaŋ be suuloo doo la. Sheikh Abdallah, m batu ŋa i bula, inshallah, ŋa a tu daamiŋ. Abaraka Sheikh Bashir. M be baadiŋ lamerilaalu bee hakkoo daani la ko i ye a fo ɲaamiŋ. Ŋa a tu nuŋ kitaaboo ɲiŋ ne to, wo le mu Salasatul Usul. Masala naani taa nuŋ. Wo le mu al ilm, londoo, wal amala bih, aniŋ ka baara a la, wad da'watu ilayh, ka moolu kumandi ka taa a kaŋ, was sabr ala al adha fi dhalik. Aniŋ ka sabari mantooroo miŋ be soto la wo siloo kaŋ. Seekoo ɲiŋ naata naa miŋ naati wo le mu masala saba. Ko a waajibiyaata le puru ŋa wolu fanaŋ loŋ, aniŋ ka baara i la. Foloo, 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 ŋa a maa le nuŋ. Wo ka a fo ko masala foloo wo to, wo le mu ka a loŋ ko Ala Taala ye n dadaa le, ate le ye n daa, a ye n harajee fanaŋ. Aduŋ a maŋ tu jee kenseŋke. Ɲiŋ ŋa a maa le, sharha ɲiŋ kono, puru ka ɲiŋ kumoo fanundi. Daaroo ɲiŋ maŋ jiki, moolu ye ɲoo saba baake wo to, fo ka a fo miŋ ye ko mulhidoo. Mulhid, mulhid wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ Ala la sotoo la. I ye a je le. Wo moo siifaalu, itelu ka miŋ fo wo le mu, i maŋ soŋ feŋ na fo i ɲaa ye miŋ je. Bari wo ti miŋ ye a loŋ ko a sotota. Kaatu i be sondiŋ feŋ doolu la, i buka wolu je. Moo wo moo be sondiŋ ɲiŋ na le ko niyo be i jaatoo kono le. Niyo duŋ buka je. Ɲaa buka je. A ka je daamiŋ, daa buka diyaamu wo to. Niyo ka je daamiŋ. Haa. Moo doo duŋ buka moo doo niyo je, i ka i faŋo taa le je. Wo tumoo bituŋ, i ye ɲoo la dunoo la le i ka taa. Allahu akbar. I buka feŋ fo noo moo ye. A taamanseere nteŋ, a kumakaŋ nteŋ. Niŋ i ye niyo muta bituŋ, a banta. Bari bee be laariŋ ko niyo be i kono le. Aduŋ bee be laariŋ ko i ka foɲoo le dundi, i ka foɲoo le fintindi. Wo foɲo mooɲaa buka wo je. Hani. Hani i ye muŋ jooraŋ ne taa, i te foɲo je noo la ɲaa, i ka a noo le je. A te a noo, a kuruntuta daamiŋ. Wo ye a feel. So, i be sondiŋ wo la. Woto Ala fanaŋ na feŋolu i ɲaa be wolu le la. A tambita nuŋ minnu la, a ye minnu ke. Woto i ɲanta soŋ na a la le ko i sonta foɲo sotota ɲaamiŋ. Feŋ jamaa be jaatoo kono, ɲaa be je, bari m be sondiŋ ne ko i be jee le. Woto ka balaŋ Ala la sotoo la, ko i ɲaa maŋ a je, wo nte daliila ti. I la Ala jeebaliyaa. I la a fo ko, m maŋ a je, wo le ye a tinna, ɲaa buka a je, wo le ye a tinna a maŋ soto. Wo nte tooɲaa ti. Ite maarii miŋ ka wo fo, ite faŋo be i la kumakaŋo faniyandi kaŋ ne. Kaatu i be sondiŋ feŋ ne la sotoo la, miŋ ye a loŋ ko i ɲaa te a la. I be sondiŋ na ko i be soto. Woto, ka a fo Ala le ye daaroo ke. Subhanahu. Moolu maŋ ɲaŋ na ɲoo saba la wo to. Subhanahu. Biriŋ a ye n daa fanaŋ a maŋ tu jee, a ka n hara jee le. Allah subhanahu wa ta'ala ye hadisul qudsi a ko, أنا والجن والإنس في نبأ عظيم. Ko nte niŋ adamadiŋ, jinoolu niŋ adamadiŋolu, m be kibaari baa le kono. M be kuu kaawa kuu baa le kono. أخلق ويعبد غيري. Nte le ka i dadaa, i ka n tanoo batu. Tooɲaa, tooɲaa, diŋo miŋ wuluu, a ka bala i bulu. Wo duŋ mu feŋ ne ti i ye soŋ miŋ na. Niŋ wo diŋo kana ite kaŋo jandi, niŋ i ye a ke a ye baŋ, a ka taa ke doo koteŋolu ye. Doolu ka i danka le. A ka duu le. Ɲiŋ ka ke problème ti futuu bundaa to. Musoo be balandiŋ kewo bulu, a be sondiŋ suukononkoolu ye. Haa? Bari hani a ye a tara a be sondiŋ wo miŋ ye, kewo baa le mu, wo a faa le mu. Bari a be balandiŋ kewo bulu buŋo kono, a futuwo buka tenteŋ. Buka taa, hani. Kodi, ka a je ko nte le ŋa a sii jaŋ. Woto a ɲanta soŋ na nte ye le. Soko miŋ maŋ ke kewo baa ti, a maŋ ke a faa ti. ولله المثل الأعلى. I be Ala tu la jee, i bi taa feŋ wo feŋ ko mu Ala la joŋ ne ti. So ate miŋ ye i daa, i be ate tu la jee ɲaadii, i ka taa doo kote batu miŋ maŋ ke ate ti? Aniŋ miŋ te laa noo la abadan muumee ke. Ɲiŋ doo mu adamadiŋo ti, mu adamadiŋo ti. I kee le mu, ɲiŋ mu a la alifaa le fanaŋ ti. I be sondiŋ wo ye banta la jaahiran, ate be kaafiriyaa la ate bulu kono to. Ali maŋ taa noo. A je ko ate le ye i sii jee. I ɲanta soŋ na ate le ye foloo, janniŋ i be soŋ na banta la. Wo adamadiŋo maŋ soŋ wo la, i ye a hakkoo taa, i ye a dii doo la. Ma baluka i be Ala hakkoo taa la, i be a dii la feŋ na miŋ ye a loŋ ko ate la joŋ ne mu wo ti. Wo nte Ala yaa feŋ ti. Hani a ye bantaŋ jelu sii, wo nte Ala yaa feŋ ti. Wo le naa ko, kuwo kaawakuuyaata de. Nte le ka daaroo ke, i ka n tanoo batu. Subhanallah. أرزق ويشكر سواي. N ka harajeeroo ke, i ka n tanoo jayi. Haa. Moolu ka ɲina Ala la. Aduŋ ntelu faŋolu le ka a fo ko, Mandinkoolu ko niŋ i takita i sanoo tomboŋ, ka naa sanoo juubee i taki dulaa. I ka wo le juubee. I ka wo fo muŋ ne kaŋ, wo le sababoo ti. Asbab. Niŋ i ye dookuu place baa soto, jumaa le ye sababoo ti? Ala. Subhanahu wa ta'ala. I ye naafulu baa soto, jumaa le ye sababoo ti? Ala. Ala subhanahu wa ta'ala. I la wo naafuloo, i la wo palaasoo, i la londimaa siima, kaatu moo le bi jee miŋ na londoo siyaata i ti, a maŋ wo palaasoo soto, a maŋ wo londoo soto. A maŋ wo naafuloo soto. Woto, Allah subhanahu wa ta'ala, wo le ye wo dii ite la. I la jayiroo bee ɲanta ke la Ala le ye, wo koolaa i bi naa miŋ tentu la, i ye a jayi. Wo maarii bi jee, be miŋ niŋ baara la, wo bi jee. So ka taa fo Ala ye kuŋolu dandami adamadiŋolu niŋ Ala teema niŋ jinnoolu. Woto daaroo, daarilaa niŋ a ye daaroo ke, a ye harajeeroo ke, wo ɲanta loŋ na a ye le. M bee ɲanta a loŋ na ko Ala doroŋ ne ye daaroo ke, Ala doroŋ ne ka harajeeroo ke. I si a je n te harajeo ɲiniŋ na kaburu bulu, n te a ɲiniŋ na moo kote bulu, m be a ɲiniŋ na Ala le bulu subhanahu wa ta'ala. Niŋ moo baluuriŋ mu, n si a fo noo a ye i si Ala daani fo Ala si n harajiyo firiŋ. I ye a kanu. Bari miŋ lafita harajee firiŋ sababoo la, aniŋ siimaayaa sababoo, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, niŋ moo wo moo lafita puru i ye i harajewo yiriwandi, i ye i siyo lafaa, i si i wuluwo coki. Baadiŋo. Haa. I baadiŋyaa, i la baadiŋyaa coki. I harajee ka firiŋ. Haa, ka harajewo firiŋ. I siyo. I si siyo lafaa. I diyaamoo naati de. Haa. Siyo ka coki ɲaadii? Siyo ka lafaa le. Ka kuntu. A ka lafaa. Ko moolu, Mandinkoolu ka, i ka ɲoo dake ka a fo, Ala maŋ i siyo kuntu de. So siyo ka kuntu. I ka a fo, Ala maŋ i siimaayaa. Haa? Niŋ a buka ke noo, i te a daani la. Bari a ka ke ɲaadii? Lonnaalu ko, Ala ka sii fula le safee moo ye. Subhanahu wa ta'ala. Kaari, niŋ a ye ɲiŋ ke, a wuluwo coki, a be baluu la sanji nangam. Sanji 100 masalan, 100 niŋ feŋ. Niŋ a maŋ a wuluwo coki, a be dasa la sanji 100 la le. Ɲiŋ bee be safeeriŋ. Kono wuluu cokoo kummaayaata. Kummaayaata. Naam. Niŋ a taata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a wuluwo coki le, a beteyaata a wuluuɲoolu fee, domondiŋ maa ɲiŋ ye wo tuutuu, ye waramaa ɲiŋ sabatindi. Niŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a horomantaŋyaata a wuluwolu la, a wuluuɲoolu la, ye waramaa tuutuu, domondiŋ maa ye sabati. Ala ka a fo le subhanahu wa ta'ala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Subhanallah. Miŋ diyaata Ala ye a ka wo tuutuu le, miŋ diyaata a ye wo sabatindi, aduŋ kitaaboo be a baata le bulu. Aniŋ moo buka a discuss. I bee bota daameŋ. Aniŋ daafeŋ buka wo discuss. Miŋ diyaata a ka wo le tu jee, miŋ diyaata a bondi jee. Aduŋ a doolu ne wo jee, a doolu ne kaasa. A dammaa le taa moo ti. Aniŋ moo buka wo discuss, n be a ke la ɲaadii? Hani. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. A ye miŋ ke, daafeŋ buka a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta. Aduŋ itelu, ka itelu ɲininkaa le. Bari wo mankutoo daafeŋ buka i suma wo la, i la koridaa kono, i la jamaa kono. I buka i suma wo la. Ka a fo miŋ diyaata n ye m be wo le ke la, moo te n ɲininkaa la. A buka moo wati. Wo mu Ala dammaa la mankutoo. Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam, saayiboolu ka a ɲininkaa. Ɲiŋ ke muŋ ne kamma? Musoo la kumoo fo jaŋ ne, Barira, biriŋ kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anha, muruu keemaa kaŋ, a ko a ye ko, ɲiŋ mu yaamaroo le ti baŋ, fo n duŋ i ka n daani le? Musoo. Miŋ ye a loŋ ko joŋyaa ye a soto le nuŋ, a be a la musoo le bulu, Naa Aisha, radiyallahu anha, ye a foroyaa, Naa Aisha ye a foroyaa. Musoo ɲiŋ be Aisha le bulu, radiyallahu anha. Biriŋ a ye a foroyaa, yaani, a keemaa, non, a be futuwo la, ok. I ye a je le, bee joŋ, a niŋ a kee bee joŋ. Biriŋ i ye a foroyaa, saa a je ko ate mu foroo le ti, ate muruu noo la a keemaa kaŋ, wo mu joŋo le ti. Kewo ɲiŋ ye a kanu baake. Boriŋ boriŋ naa nooma kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Daani a ko a ye ko Barira, muruu keemaa kaŋ. A ko yaamaroo loŋ baŋ, fo n duŋ i ka n daani le? Musoo la fikhoo juubee baŋ, a la fahamoo juubee. Kono i ka miŋ fo n ye, musoolu maŋ tu kooma. Non, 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 i ye a kata le i ye i la diinoo loŋ. Naam. Aduŋ i ye i la right fanaŋ loŋ waato. Non, non, non. I la right wo le mu i la diinoo ti. Niŋ i ye i la diinoo loŋ doroŋ a banta, i la right. Right be i buloo kono. Niŋ i maŋ i la diinoo loŋ, i ye muŋ ne karaŋ? Parce que i be moolu la, i be tara moolu la tabaiya. So a la ɲiŋ diinoo. I be tara la moolu le nooma, minnu be wo ne kaŋ, wo i nooma. A la diinoo loŋ, wo le ye a tinna a ka kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a diinoo loŋo ɲiŋ. A ye a ɲininkaa ɲiŋ fuloo la, kaatu i maŋ kiliŋ. Kiilaa la yaamaroo sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a la daaniroo, wolu fata baata le. I maŋ kiliŋ. Wo la naa a ɲininkaa. I ye a je le. So, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye n kee daani le. A ko wo to n te muruu la. Allahu akbar. Niŋ a tara a ko n kee yaamari le. Kuma buka laa wo kaŋ. Non, non, non. Wo moo bee ka a loŋ wo bota daameŋ. I ye a je le. So, alhamdulillah, fo n futata daameŋ wo le mu, wa razaqana. A ko wa razaqana, a ye n harajee. Lamma kunna nahtaju ila rizqi, A ko tuma miŋ na n keta moolu ti n be suulariŋ harajewo la, n be suulariŋ ila ta'am, domoroo la, wa sharabi, aniŋ miŋo, wal malabis, aniŋ sitifeŋolu, wal masakin, aniŋ sabati dulaalu, wal marakibi, aniŋ seleŋ bulankaŋ feŋolu, selenkaŋ feŋolu, wal masalih, aniŋ nafaa feŋolu, maslaha feŋolu. Ɲiŋ bee mu harajewo le ti. A munta i ka a fo le ko at-tafsil ba'da al-ijmal. At-tafsil? Ba'da al-ijmal. I ye feŋo miŋ bee kafu ɲoo ma, i naa a fatanfansi. I ye a moyi? I ko n taamata le. Ala ijmal, i ye a kafu ɲoo ma le, i taamata. N a fo, n taata Serekunda, n taata Banjul, n taata Basse, n taata fenke, n taata, saayiŋ i la taamoo ye wo le bo ɲoo to, i taata muntoo niŋ muntoo niŋ muntoo. A bee mu taama kiliŋo le ti. I ye a je. So, ɲiŋ bee mu harajewo le ti. Ka ɲiŋ fo teŋ. Kaatu niŋ moolu ye moo wo moo la domoroo siyaata, moolu ka a fo le kaari harajewo warata. A la domoroo siyaata. Haa, domori feŋo siyaata a bulu. Bulu, haa. Miŋ feŋo siyaata a bulu. A buka baŋ. Harajewo warata. Kodi, siti feŋo siyaata a bulu. Bulankaŋ feŋo siyaata a bulu. Sabati dulaa siyaata a bulu. I be a fo la kaari harajewo warata. Harajewo warata. I ye a faamu? Alhamdulillah. Alima subhanahu hajatana. A ko biriŋ ntelu keta daafeŋ ti n ka suula ɲiŋ feŋolu la, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ye n na haajoo loŋ ne. Kaatu ate le ye n daa. A fo Suratul Mulk, ala ya'lamu man khalaq. Wa huwa al-latif. A fo mansoo miŋ ye daaroo ke, wo maŋ a loŋ, a ye miŋ dadaa. Wa huwa al-latiful khabir. Ate le mu kuu to sonoyaa mansoo ti. Ate le mu kuu koto lonnaa mansoo ti. A la daafeŋo loŋ ne. Naam. Biriŋ a ye siyo dadaa, a ye a loŋ ne a ɲanta baluu la muŋ ne la. Biriŋ a ye menemeneŋo dadaa, a ye a loŋ ne a ɲanta baluu la muŋ ne la. Janniŋ a ka a dadaa. Biriŋ a ye hadamadiŋo dadaa, janniŋ a ka a dadaa, a ye a loŋ ne a ɲanta baluu la muŋ ne la. Janto, a ko, fasakhkhara lana ma fi samawati wa ma fil ard. Biriŋ wo keta, feŋo miŋ be sanfata saŋo to, a ye a kaayandi n ɲe, wo le mu harajewo ti. Fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Saŋo to, ali harajewo be jee. Wo le muŋ ti, Umar bin Khattab ye wo le feriŋkendi, a ye miŋ tara misiroo kono. A ko a ye, i be muŋ ne la jaŋ? Ko n be Ala batoo le la. Ko jumaa le ka ite balundi? A ko a ye n baadimmaa. A ye karawaasoo bondi, a ko a ye finti. I taa baluwo ɲini. A ko a ye loo baadiŋ, wo le fisee ite ti. Saŋo buka sanoo jindi aniŋ kotiforoo, a ka jiyo le jindi. So ite ye funti i taa. Taa dookuwo la. Niŋ Ala batu waatoo siita, i ye naa Ala batoo la. So ka depend moolu kaŋ. Non, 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 Isilaamoo maŋ soŋ a la. Wo le la miŋ naata daaniroo la, kiilaa faŋo la waatoo, sallallahu alaihi wasallam. Ko muŋ ne be i bulu? Ko n ka laa miŋ kaŋ noo, aniŋ ka domoroo ke. Miŋ ko taa wo kamuna. Naata ko jumaa le be ɲiŋ saŋ na? Doo ko dirham 1. A ko jumaa le be a lafaa la? Doo ko dirham 2. A ko a naati. A ye a waafi. A ko i laa miŋ kaŋ. A ye dirham doo dii a la, a ko taa domoroo saŋ, i ye a dii musu la. Taa teeraŋ kesoo saŋ aniŋ teeraŋ kuŋo. Teeraŋ kesoo niŋ teeraŋ kuŋo naata, a naati kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a dii a la, a ko taa konkoo to, i ye loo fara, i ye a waafi, lookuŋ kana jii jaŋ. Lookuŋ be kempe la, a naata, a ko a ye, n meeta n faŋ ye manee. Allahu akbar. A ko wolu tolu ko, ali doo kiliŋ ye a la teeraŋo taa, a la juloo taa, ali doo kiliŋ ye a la juloo taa, li an ya'khudha ahadukum ahbula. Ali doo kiliŋ ye a la juloolu taa, a ye taa konkoo to, a ye taa a ye loo ɲiniŋ, a ye naa a ye a waafi, wo le ye fisaa a ye a ka moolu daani, ɲiŋ doo be a so la, ɲiŋ doo be a malundi la. Aniŋ i be keeriŋ, wo be keeriŋ. Isimo jaa, jaatoo bee be kendeyaariŋ, pour ça la, a la baluwo bee loo daaniroo le kaŋ. A ye taa baluwo la, dookuwo la. I ye a je. Yoo. Kulluhu li masalihina, miŋ be bankoo to, wo ɲoŋ ne mu, harajewo miŋ be bankoo to, a te baŋ noo la. Moolu be duniyaa la koleyaa fo la, bii le duniyaa ɲanta diyaa la kunuŋ ti. Bari bii moolu le konotoo kuyaata kunuŋ moolu ti. Kunuŋ moolu le konotoo diyaata bii moolu ti. Domandiŋ ne be i bulu. Niiloo domandiŋo miŋ be i bulu. Niŋ moolu ye a talaa. Wo domandiŋo miŋ be i bulu, i ye konotodiyaa miŋ ke wo kaŋ, ɲiŋ jamaa miŋ be keriŋ bii, niŋ bii moolu ye a konotodiyaa talantewo soto, moo te bataa la. Hani, faut arrêter ça. Feŋo miŋ be keriŋ saa, wo le siyaata minnu ti. Maŋ kiliŋ. Maŋ kiliŋ. Nuŋ to moo jelu le ye koridaa soto? Doolu ye kuruwo saŋ, doolu maŋ kuruu faŋo saŋ. Ko i ye a kuntu. I ye a kuntu. I si koridaa dii i la, i ye baluu dulaa kuntu i ye a naa kankaŋ. Kankaŋ. Kunkoo fanaŋ. I si suu kono kankaŋo dii, i ye wula kono kankaŋo dii. Aduŋ i be koridaa. Bari moolu ka duwaa ke puru i si moolu soto miŋ be sii la i fee. Nuŋ. Haa. Bankoo kuntu i ye a dii i la. Kenseŋ. I ye i futundi. Muŋ ne be bii moolu daa? Muŋ ne be ke? Moolu ye wo koridaalu doolu soto nuŋ wo siloo la, bii kodi baalu le bota wolu kono. A ka taŋ wolu la kaŋ. Bii moolu ye le hadamayaa bee loo kodoo la. Niŋ tooɲaa tooɲaa, niŋ ko ŋa alifaalu tara miŋ kaŋ, a konoo fanuta le de. Konoo fanuta baake le. Niŋ ko ŋa i tara miŋ kaŋ. Haa. I ye a loŋ moo doolu ka a fo le. I ye kuu jamaa le ke. Ali ŋa muru ŋa alifaalu tara miŋ kaŋ. Bari i ye kuu jamaa le ke. Kuwo doolu bi jee, niŋ i ko i ye wo ke, i ko alifaalu ye ɲiŋ ke le, i be a fo la ko wolu ye wo ke le, i bala ye taa. So, ntolu ka a tomboŋ ne doroŋ, miŋ ye. Miŋ ye n fee bo, haa. Miŋ be n na maslaha, miŋ beteyaata ntelu fee. N ka a fo n be wo le tomboŋ na. Bari kuu jamaa le ke. Moro. Alamaa Ala ye yanfa i ma i la mistake daalu la. Amin Allah ya Rabbi. Ala ye i la baara kendoolu bee muta i ye. Amin Allah ya Rabbi. A ye komoo baraka. Amin. Alhamdulillah, a ko, min ajli baqa'ina, ɲiŋ kamma la fo n si tenteŋ noo baluwo la, kaatu ala qaydil hayati, baluwo juloo kaŋ. Wa min ajli an nasta'ina bidhalika ala ma khalaqana li ajli. Ɲiŋ kamma fanaŋ fo n si n faŋ maakoyi noo, a ye n daa miŋ kaŋ, miŋ kamma. N si n faŋ maakoyi noo wo harajewolu la, ka kuwo ke a ye n dadaa miŋ kamma. Wo le mu a batoo ti. Kono baluu kuwo, baluu ɲiimaa soto, sabatidulaa ɲiimaalu soto, sitifeŋ ɲiimaalu fo n si Ala batu noo. A ŋaniyo bee mu wo le ti, a maŋ ke puru ŋa balaferiŋ. So, ɲiŋ feŋolu bee sotoo ɲiŋ. Subhanahu wa ta'ala. Seneyaata, a kallakeyaata. Ɲiŋ feŋolu bee sotoo, puru Ala batoo ɲiŋ si sooneyaa noo, n si a ke noo a ɲaama aniŋ hakkili tenkuŋ. Bari a maŋ ke ko niŋ ŋa wo ɲiŋ soto ŋa n faŋ ɲikandi. Wo ŋa doo je ko, wo maŋ ko, wo moo dooyaariŋo le ti. Non, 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 non. Wo nte, a maŋ naa wo kamma. Puru ka a ke wasuraŋ ti, ka a ke balaferindaŋ ti, ka a ke kuu doo ti, a naata miŋ kamma wo le mu, puru n si n faŋ maakoyi noo Ala batoo la ɲaadii. Naam. Ɲiŋ harajewolu niŋ jaata kendeyaa niŋ kuu koteŋolu bee. Semboolu, palaasoolu, bulafeŋolu, futuufeŋolu, wuluufeŋolu, ɲiŋ bee n si Ala batu noo ɲaadii. I ye a kalamuta. Niŋ i ye moo bula dookuwo la, duniyaa dookuwo, c'est possible. I ye koridaa dii a la. Sabatidulaa nte. Haa. I ye karijoo londi a ye. Karijoo kono a la, feetoo fatoo bi jee a la, baluu ɲaa bi jee, fenkoo bi jee. I ye motoo dii a la, i ye drive dii a la, i ye waacimaanoo dii a la. I ye a dii a la, a kontaata baŋ na. Hadamadiŋo niŋ i ye wo noo i ɲoŋ hadamadiŋo le. Ala duŋ feŋ buka misaali niŋ Ala la. Subhanahu wa ta'ala. So, Ala ye moolu samba naŋ jaŋ ne puru ŋa a batu. Wo kamma la n ɲanta a batu la ɲaamiŋ puru wo batoo ye sooneyaa, a ye wo siloo fanaŋ sooneyandi le. Naam. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal aqibatu. Wastabir alayha. Moo be wo fahaamu la ɲaadii? I la dimbaayaa, i yaamari saloo la. I ye i faŋ sabarindi a kaŋ. I loo a kaŋ. Parce que niŋ i be a fo la moolu ye, komi n ka miŋ fo i ye waatoo la, ali naa naŋ. I ye i tara jee de. Janniŋ i be a fo la ali naa. Ali naa naŋ. Ali naa jaŋ. I ɲanta i tara la jee. Bari i buka loo teŋ. Ali taa jana. Wo feŋko le, i te a je. Ali te a jana. Bari ali naa jaŋ. I ɲanta i tara la looriŋ jee. Bari i buka a fo ali taa ŋa ali tara jee. Hani wo bee ka fo noo le. Ali taa ɲiŋ dulaa kaari. Haa. Bari ali naa jaŋ. Ite ɲanta tara la jee. Wo le mu diinoo ti. N ka a fo moolu ye ko ali diinoo ke, n be ali tara jee. Diinoo ka munta ite be jee le, i ka a fo ali naa. A moyo ka diyaa. Kilirilaa mu wo le ti. Kilirilaa ka a fo le ali naa. A buka a fo ali taa. Kuma baa le fo teŋ. So niŋ a be wo ɲaama, n si a kalamuta ko feŋ wo feŋ niŋ i ye a je dantaŋo la, ite misilimoo, duniyaa ɲiŋ kono, donc Ala ye a dii i la le puru i si Ala batu noo, subhanahu wa ta'ala. Qawluhu, wa lam yatrukna hamala. Ala a fo ko, koteke ko Ala ye n daa la ye n haraji, a maŋ n tu jee kenseŋ. A ko al-muhmal huwa shay'ul muhmal, al-hamal huwa shay'ul muhmal al-matruk alladhi la yu'ba'u bih. Wo le mu feŋo ti i ye miŋ tu jee, i maŋ i haaji duŋ a la. Fallahu khalaqana wa razaqana li hikmatin. Ala ye n daa le, a ye n haraji kiiti tobendiŋ kamma. Ma khalaqana abathan, a maŋ n daa tuluŋ kamma, wala sudan, a maŋ n daa kenseŋ. Qala ta'ala, Ala ko subhana, afa hasibtum, a fo ali ye ɲiŋ ne jike, annama khalaqnakum abatha. Ko ŋa ali daa tuluŋo le kamma. Wa annakum ilayna la turja'un. Ko fanaŋ ko atelu, ali te muru la ka naa ntelu kaŋ. Ɲiŋ kuu fuloo fo ali ye wo le miira jee. Ko ŋa ali dadaa tuluŋ ne kamma, ŋa ali dadaa ali teŋ kenseŋ a banta. Ŋa ali bula kenkeŋ. Ko dindiŋolu doo bi jee niŋ i be tuluŋ na sunkutinoo, i ka a je tubaaɲi waatoo, tubaaɲoo moota. Niŋ fenke fo a banta, a jamboo ɲiŋ. I buka, ye a loŋ, i ye tubaaɲi moɲoko waatoo. Niŋ i ye tubaaɲoo moɲoko, i ye a bondi, a kesoo bondi. A fatoo, a ko jinsoo wala. A la wo fenkoo i ka a debe. I ka a bambu. Wo be wo miŋ dadaa to, a ka a dadaa soobeeyaa le kamma fo tuluŋ? Ka a ye dokondiŋo taa, i ye a bantambil teŋ ka funtoolu taa ka i kuntu, dendukoolu niŋ faanoolu sita a la. A ka a dadaa feeyaa le kamma, fo a ka a dadaa soobeeyaa le kamma? A ka a dadaa feeyaa le kamma. Feeyaaraŋo le. Feeyaaraŋo le. Tulundaŋo le. Dindiŋ tulundaŋo. Haa. Haa. So moolu kana a miira fo Ala ye hadamadiŋolu dadaa le kenseŋ ka tulu i la. Ka i jiibee teŋ doroŋ. Haa. I be doo te wuru la ɲoo kaŋ, i be kasi ka sewo. Haa, ka domoroo ke doroŋ. Non, non, non. Aduŋ doolu ko i ye wo le fo de ko, i ko jaa, naata le doroŋ ka just enjoyment doroŋ. Kiliŋ, a maŋ i dadaa feeyaa kamma. Fulanjaŋo niŋ a maŋ i dadaa feeyaa kamma, a maŋ i dadaa fanaŋ puru i ye tu jaŋ. I be bo la jaŋ. Minnu fanaŋ ka wo miira, ka a miira ko muruwo te jee. Hani muruwo be. Haa, niŋ i faata de i te bo noo la. Wala, muruwo be ke la. Hani doolu faŋ maŋ a miira i be faa la. Doolu maŋ wo miira. Niŋ a boyita wolu kaŋ, haa, ŋa wo siifaalu je faŋ, niŋ wolu la sutiyaata moo taata doroŋ, a ka i kijoo le kono. I ka boyi noo to. Ok. Oh, alhamdulillah. Wa qala subhanahu, ɲiŋ aayoo be Suratul Mu'minun, aaya 115. Moolu na waatoo taata le. Nte moo be deeri na. Qala subhanahu, ayahsabul insanu an yutraka suda. Hadamadiŋo ye ɲiŋ ne jiki ko i ye a tu jee kenseŋ. Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. A fo a maŋ ke nuŋ feŋ fooyaariŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko jiyo le mu, maniyo le mu, ka miŋ boŋ wuluɲaŋ kono, fo a ɲinata a bo dulaa la baŋ? Thumma kana alaqatan. Wo koolaa, wo maniyo, tili 14 koolaa, wo le keta yeloo ti. Wo yele kitikitoo, wo le keta suboo ti, a denta wuluɲaŋ kara la. Sama alaqa. Keta denfeŋo ti. Alaka miŋ a denta jenfeŋo la. I ye a je. ثم كان علقة فخلق فسوى. Koolaa loŋ Ala naata naa a daa, ka a daaɲaa kaaɲandi, ka a tembendi, ka a ke hadamadiŋo ti. Jaŋ, ka hadamadiŋo hakiloo bulandi a foloo dulaa la. Fo ɲiŋ a ka diyaamu. A maŋ ɲaŋ na a faŋ wara la. من المتكبرين. A maŋ ɲaŋ na a faŋ wara la. Kaatu, niŋ i ye bo dulaa loŋ, a ka beteyaa le. Parce que a ka munu Allah subhanahu wa ta'ala diyaamu baata waroo la kuwo to. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, moo te duŋ na arijana, waroo duŋ diŋ, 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 diŋ be miŋ soto. Ala ko waroo mu a la bidiraŋo le ti. Fasarilaalu si a fo jaaraŋo. Fo Jakankoolu la kaŋo, fo jumaalu la kaŋo. Fasarilaalu jamaa ka a fo le jaaraŋo. Jaaraŋo. I ye a je jaaraŋo, wo le mu, i ye a moyi i ye jaara. Nenoo ye bo le. Aduŋ jaalaalu jamaa ka tu, fo na faanoo te meŋ bulu, haa. Ok. Komi faanoo ka nenoo bo moo la ɲaamiŋ, dimbaa ka a bo moo la wo ɲaamiŋ, i si a fo ko a ye i jaa dimbaa la le. Faanoo fanaŋ ka i jaa la le. Bitara ko Ala ko, waroo mu a la muuralaŋo le ti. Ala duŋ maŋ soola muuralaŋ na. Komi a la mankutoo le. So aniŋ moo buka deŋ wo la. Moo wo moo ye a ɲoo saba ɲooyaa je, a ko n si i koo kati, قصمته ولا أبالي. Subhanallah. N si a koo kati, n duŋ te haaji, n haaji te duŋ na. Koo katoo muŋ ne koo naati, يوم يؤخذ بالأقدام والنواصي. Subhanallah. بالنواصي والأقدام. Niŋ i ye fonto turoo taa, i ye a niŋ siŋo siti ɲoo bala. Kudoŋ. I ye kudoŋ. Haa. I ye kudoŋ. Wo le ka koo kati. So moo doolu be kudoŋ na. والعياذ بالله. Subhanallah. So ɲiŋ ne bi jee. ثم كان علقة فخلق فسوى. وقال وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. N maŋ saŋo niŋ bankoo dadaa, aniŋ miŋ be i teema, kenseŋ ke. ذلك ظن الذين كفروا. Wo mu moolu la jiki kenseŋo le ti minnu kaafiriyaata. فويل للذين كفروا من النار. Yankankatoo be moolu ye minnu kaafiriyaata, niŋ i ye a loŋ ko yankankatoo bota dimbaa le to. Suratu Sad. An ka saabu la noo jaŋ. Wanna masintiya ŋa mara fanaŋ faŋo be bii, a be enjoy kaŋ ne, wo le naa a maŋ batandi bii. Wo to baadiŋolu, te feŋ wo feŋ ke la ŋa waatoo dii a la, ka fanaŋ duŋ naŋ studio kono, aniŋ 6918 400, 6918400, 7918402, 7918402, puru ɲininkaarolu, ali ye miŋ soto ali bulu suwo kono jee, ŋa tambindi niŋ studio kono jaŋ. 6918400, 7918402. Wo le mu bundaalu ti m be tambi la daamiŋ la, ka n na ɲininkaarolu tambindi studio kono jaŋ. Moo be line to. Moo be jee. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Buka moyi. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Mbaadiŋ, jumaa le aniŋ i kaŋ kumandi miŋ? A ko jumaa? Ibrahima, ɲininkaaroo be i bulu. A baraka Ibrahim. A tooɲaa. Amin Allahu ya Rabbi. Amin Allahu ya Rabbi. Amina. Amin. Amin Allahu ya Rabbi. Amin. Amin Allahu ya Rabbi. Amina. Baraka. Amin. Amin Allah. Amin. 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 Abaraka, inshallah. Abaraka. Doo be line. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Mbaadiŋ, jumaa le aniŋ i kaŋ kumandi miŋ? Ok, ɲininkaaroo be i bulu. Bisimilla. I ka wo moyi. Ok, inshallah, i lamoyi radio to saa i ye jaabi, i ye a moyi. Abaraka, i ka jee moyi. A ko saloo kono miŋ ɲinata subhana rabbil ala niŋ subhana rabbil azim. Niŋ miŋ ɲinata wo la, fo a ye saloo tiɲaa le baŋ, walla? Ok, inshallah. A maŋ saloo tiɲaa. A maŋ saloo tiɲaa. A maŋ tara saloo la farloo to, niŋ i ye a loŋ ko a si saloo tiɲaa. Voilà. Ok. All right. Doo be line. Now, 6918400, 6918400, 7918402, 7918402. Bundaalu ti m be tama la daamiŋ la. 6918400, walla 7918402, Hilltop FM 104.7. Fo ŋa tambi studio kono jaŋ. Doo be line. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wo taata. Ok. Doo be jee. Yeah, 7918402, 6918400, 6918400. An ŋa doo. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mbaadi, jumaa le aniŋ i kaŋ kumandi miŋ? Ok. N ko, niŋ kafuɲoomaa doolu be nuŋ saloo la dulaa kiliŋ. Ok, so after n naata a je, kabiriŋ ŋa loo fuloo taa, n barata kaatu sali waatoo niŋ naata beŋ salifanaa ti. So ŋa loo fuloo ɲiŋ taa. Kabiriŋ ŋa loo fuloo ɲiŋ taa, so loo fula labaŋ, ɲiŋ labanta. N ka a je le, niŋ a wulita, Suratul Fatiha wo kay, a foloo dulaa fo a labaŋ dulaa, ntolu bee ŋa a loŋ ne a teemoo be ɲaadii. Bari ŋa a je, ate niŋ a wulita doroŋ, hani a buka mee le faŋ a ye jimi kotenke a ye wuli. N ko a ye ko, ite muna i ye a miira i ka Suratul Fatiha karaŋ ne? A ko n ye ko haa. N ko a ye ko i ka a fatandi le? A ko n ye ko haa. N ko a ye ko i la ɲiŋ be n tereŋ na baake. So, n na keleŋ jaakali fo suura doolu bi jee le miŋ ye a loŋ miŋ sutiyaata Suratul Fatiha, miŋ ye a loŋ ko moo si wo karaŋ noo. I ye sali, ɲiŋ loo fula labaŋo ɲiŋ. Haa. Fo Suratul Fatiha fanaŋ ka kuntu le baŋ, i ye sali baŋ fo ɲaadii? Haa, wo kuwo ye nte jaakali baake le. Kaatu a maŋ fo la ate bulu. Ok, inshallah, i lamoyi radio to, i lamoyi radio to. Ok, abaraka. Abaraka. Monsieur, Fatiha, niŋ n ka maamoo jamaa koteŋ. Niŋ bankewo kono, si aayoolu saba. I ye a je le. Sa, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Parce que niŋ i be kulloo kono, i ɲanta a karaŋ na teŋ ne fanaŋ. Ŋa a miira ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. Haa, bari i ye bula kulloo kono, Express. Saayiŋ, muna. Fatiha mu farloo le ti. So wo farloo ɲanta i hakkiloo tuloo to baake. Haa. I ka a karaŋ ɲaamiŋ bankewo to, i ka a diyaandi moolu ka a moyi. Niŋ i naata kulloo to, a karaŋ kuu. I ye hakkiloo tu moolu to minnu ye a loŋ ko i be i koo. A ye miŋ ke teŋ, wo beteyaata, kaatu niŋ alimaamoo maŋ a ceeku. I ye a fo a ye. A ye naa a fo le, i ye a fo kuŋ a ye. Aduŋ alimaamoo fanaŋ ɲanta tooɲaa muta la moo wo moo la. Ok. Ŋa a miira jesa. Doo be line to. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Radio talaa domandiŋ, radio talaa. Salaamu aleykum. Tana wo teŋ, mbaadiŋ, jumaa le aniŋ i kaŋ kumandi miŋ? Alo? Alo? Aha, jumaa le mu aniŋ i kaŋ kumandi miŋ? Waaw, ɲininkaaroo le be m bulu. Ok, ɲininkaaroo be i bulu, bisimilla. N ka miŋ ɲininkaa, comme jumaluŋo. Then moo miŋ ye a loŋ ko i ka sali i ɲaato jee, wo daata le baŋ? Ɲaadii? Moo miŋ ye a loŋ ko i ka sali imaamoo ɲaato, jumaluŋo, jumaluŋo. Ok. N ka tara imaamoo ɲaato. Ok, ŋa jee moyi, inshallah. Ŋa jee moyi. Abaraka. A ko moo miŋ ka sali imaamoo ɲaato jumaluŋ. Wo a ka ke ne. Allo, allo. Ŋa a moyi le kay, ŋa a moyi. Ŋa a moyi, ŋa a moyi, i la radio to saayiŋ ŋa i jaabi. Allo, ŋa a moyi le silaŋ, radio lamoyi, i ye a moyi. I ka a moyi baŋ? I ko ɲininkaari fulanjaŋo? Aha. Fo a daata pour muŋ na? N maŋ a moyi de. N buka jee moyi, n baadiŋo, jee daal jee maŋ seneyaa, i ye a moyi. Aha. Haa, i be radio le talaa la, i si a faafaŋ miŋ be i bala. Aha. Fo a daata le baŋ, i la futuu musoo niŋ a ye kafu jumoo suutoo? Ok, ŋa jee, jee seneyaata. Ŋa a miira ɲininkaari foloo. Minnu ka sali imaamoo ɲaato jumaluŋ. I si doolu je, mimbaroo be daa, wolu ye sali mimbaroo faŋo ɲaato. Ok. A ko fo wo daata, fulanjaŋo, a ko fo i niŋ i la musoo, futuu musoo si kafu noo baŋ jumoo suutoo? Haa. Ok. Saloo ɲanta ke la imaamoo kooma le. A maŋ ɲaŋ na ke la a ɲaato. Wo le ye a tinna Madina niŋ i taata jee, nuunee le ke, karoo le mu nak. Bari a nuuneemaa le mu. I ye a ke ka bo alimaamoo kooma, saful awwal. So, i ye a ke ko, i ye fenkoo, moo wo moo salita ɲiŋ, ɲiŋ banta. Alimaamoo le kantoo le. Moo wo moo salita ɲiŋ nuunee ɲaato le, ite la saloo, sali, i maŋ sali. I ye a safee English la, Arabic, English, Urdu. Haa. Madina jamaa be wo ɲaama, i ye wo control wo ɲaama. I buka moo a la pour i ye sali. Amma Makka taa, komi moolu ka raawon le. Wo le ye a tinna i ka moolu je alimaamoo ɲaatiliŋo la, i niŋ a ye i ɲaatiliŋ ɲoo la. Moo bee ka a ɲaatiliŋ Kaaba la. So i te dulaa doo sumaŋ noo la wo la. Niŋ tuma wo tuma moolu be sali la, niŋ jamaa fanaŋ be loo la, a ɲanta korosi la wo ɲaama. A ka loo, a ka ka kenoo bula a ɲaatiliŋo la. A ka ka kenoo bula jamaa ɲaatiliŋo la baake. Bari i si kenoo bula a kooma le. Haa, moolu si sali noo fo i niŋ alimaamoo ye tambi. Bari i maŋ ɲaŋ na tambi la alimaamoo la, a maŋ beteyaa. So maanaa doo bi jee fo i ka a je ko, jamaa fenkoo fo maŋ faa. Bari wo ɲaa wo ɲaa moolu ka sali a ɲaato. Haa. Sometimes doolu fanaŋ faŋo bi jee i ka a je, jaamewo be teŋ, niŋ i ka moolu tara siloo dulaa doo to. Saloo kuma, baatoo sako juma saloo. I ye kata moolu la, i ye duŋ misiroo kono, misiroo maŋ faa. Warante hani a faata bari a kooma bi jee, damiŋ nakita a la, ka a tantaŋ. I ye taa i ye naki moolu la, i ka ka sali dulaa to damiŋ ye a loŋ ko i be dubeŋ bayindoo la waraŋ fenkoo. I si sii noo dubeŋ koto fo kutuboo ye baŋ, bari niŋ kutuboo banta, kata fenkoo la. Niŋ saloo siita, ali sapoolu coki ɲoo la. Ali kana tambi alimaamoo ɲaatiliŋo. Ma futuwo, jumaluŋo faŋo a si a ke noo. Ok. Problème. Donc a kana juma saloo sawunda. Haa. Bari wo koolaa, laabaso. Hani jumaluŋo. Ok. Ŋa a miira wo to seneyaata. Doo be layinoo to. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Baadiŋ, ɲininkaaroo be i bulu naa? Abaraka, abaraka. Abaraka. Abaraka, abaraka. Abaraka. Tooɲaa la. Tooɲaa la. Amiin Allah. Amiin. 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 Maŋ jee moyi de. I jee. A ka a fo station ni be samba la Jaara. Ok, wo Jaarankoo le mu, ok, monsieur. Seewonkoo ye wo to, ye wo to tigi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaadi jumaa le mu? Ibrahima, ɲininkaaroo be i bulu. Niŋ wuloo kono suboolu to teŋ. So, fontaana ko be taa wuloo kono feŋo, suloo. Wuloo kono suloo taata le pour que wuloo kono suloo domo. N ka a ye ko nene ma fo ŋa ɲininkaaroo ke. Wuloo kono sewo? Haa, wuloo kono suloo. Suloo? Haa, suloo, haa. Ok. Aniŋ dirimoo. Ok. So n ko batu ŋa ɲininkaaroo ke a ye, ko nte ma faham. Ok. Ok, inshallah. I lamoyi radio to saayiŋ, i ye a maa, a ye i jaabi, inshallah. A ko? A ko a niŋ doo le be ɲoo saboo ke kaŋ, a ko, wula kono suloo, bari ŋa a loŋ suloo faŋo bee be wuloo le kono. A ko wula kono suloo ko domo, a daata aniŋ duruŋolu. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Isilaamoo qaida le bi jee. A ye n dahandi suboolu la karoo la, ko suboo la karoo la. Subu wo subu ye saliŋo soto. I ye a je le. Haa, wolu haramta. Ok. Suboolu meŋ ye saliŋo soto, wo le mu suboolu minnu ka, beeyaŋolu minnu ka suboo domo. Kaatu ko ɲiŋo ka tara wolu le la. Ɲiŋ meluŋo ɲiŋ miŋ ka tara kara tantaŋo. Tantaŋo. Ok. Niŋ feŋ wo feŋ, daafeŋ wo daafeŋ ye wo soto, ntelu maŋ ɲaŋ na wo domo la. Ok. Kunoolu la karoo la, minnu ka feŋo ɲafundi i ŋonsiŋolu ye niŋ a ka wuli. Seeliŋolu, aniŋ wolu munnu, ok. Feŋ wo feŋ ye wo soto kunoolu kono, maŋ ɲaŋ na wo domo la, miŋ ka ɲafi feŋo kaŋ niŋ a ka wuli. So niŋ i ye durumoo daa kono juubee, niŋ i taata wo ɲiŋ siifaa tara jee, i maŋ ɲaŋ na a domo la, bari niŋ i maŋ wo tara jee, a domo. Ok. I si a domo noo, i maŋ ɲaŋ a la. Naam. Ok. Suloo fanaŋ be teŋ ne, niŋ i ye a daa kono juubee, i maŋ taa wo ɲiŋ siifaa tara jee, i si a domo noo, bari niŋ i ye wo tara jee, a loŋ ko Kiilaa ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Ok. Naam. Maamara je seneyaa. Doo be laanoo to. Ata 69184000, 6918400, 7918402, 7918402, ŋa a loŋ doolu be kotoo ke kaŋ 86. Bari ŋa tambi niŋ 7918402, 6918400, miniti 5 doroŋ ŋa saroo dii ali la. Ok. Ŋa a miira Seeku, ɲininkaaroo doo be jaŋ, nte faŋo be naa ɲiniŋ na la, ɲiŋ maarii lookuŋ fula be ɲininkaaroo. A ko, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke musilimoo ti nuŋ, i naata duŋ diinoo kono, kee niŋ musoo, a ko wolu la futuwo be ɲaadii? A ko ɲininkaari fulanjaŋo, fo ate moo kiliŋo le miŋ maŋ ke musilimoo ti, a naata duŋ diinoo kono, bari a maŋ taa nuŋ kuyaŋo to. A ko wo la fanaŋ na alihaaloo be ɲaadii? Ɲinnu minnu ye a loŋ ko i futuuta le nuŋ, niŋ i futuuta, niŋ i ko i be ɲoo bulu. Haa, a ko niŋ a futuu, a ye wo futuuta i la diinoo to. Niŋ i naata i misilimeyaata ɲoo la. Lonnaalu doolu ye a koleyandi, wo le mu i ɲanta a fo la ɲoo la le, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Niŋ wo keta futuu ɲoomaalu le mu hani saayiŋ. Ok. Niŋ wo maŋ ke noo, kewo le ɲanta musoo saabaŋ na. A foloo ye a fo, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Kaatu misilime kewo ka ɲiŋ diina koteŋ mu, Christianity le mu, ba Yahudiya le mu, a ka musoo futuu noo le. I ye a faamu? Niŋ wo kewo seede foloo dunta misilimeyaa kono, hani kari dantaŋ ɲaato le mu, hani sanji dantaŋ ne mu, i si continuer noo i la futuwo la. Bari niŋ musoo ye kewo saabaŋ, doolu ye a je ko a ye futuwo kuntu le. Fo niŋ i ye futuwo siti kuu, niŋ kewo misilimeyaata waati meŋ. I ye a je. Wo le ye a tinna niŋ i naata doroŋ, niŋ i bee be a ke noo la ɲoo la, wo le ka nuŋ. Niŋ i bee maŋ a ke noo ɲoo la, wo tuma foloo musoo kewo la, ŋa naa labaŋ musoo la. Ok. I ye a je. Ok. Kuyaŋ. Kuyaŋ taa, niŋ moo taata fo a menta, i ka a kacandi le. I ye a la nafaa fo a ye, duŋ nafaa le bi jee. Niŋ a ye a tara mantooroo be a keebaliyaa to, i ye wo mantooroo fo a ye. Niŋ a faŋ sonta, i si a samba, bari niŋ a maŋ soŋ, i ɲanta a tu la jee. Ok. Kaatu wo maŋ ɲaŋ na a tinna a maŋ misilimeyaa. Ok. I ye a faamu? Aduŋ niŋ a naata luŋ miŋ puru ka misilimeyaa, wo luŋo to i buka a fo a ye ko, i ka taa kuyaŋo to. I ye a faamu? I ka misaaloo dii ko doo le naata puru ka misilimeyaa. Miŋ ɲanta misilimeyaa, a ko a ye ko, ɲiŋ diinoo de niŋ i dunta jee. A koleyaata. I buka fenti de. Niŋ i be duŋ na duŋ i ka i seneyandi le. A ko muŋ, a ko a ye i ka duuma kuntu le. Niŋ i ko i be funti la luŋ wo luŋ i ka santo kuntu le. A ko diinoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i be duŋ na jee i ka duuma kuntu, niŋ i be funti la i santo kuntu. Nte maŋ lafi wo la. A ko nte maŋ lafi wo la. Wo ye wo baayi le already. I ye a je le. So, n hakiloo be a ma Islamic University, moo doolu le naata jee, i bota tubaabu bankoolu le kaŋ. Kee kono meŋ niŋ wolu mooroo, wolu naata puru ka karaŋ. Itelu taata i ye wolu samba kuyaŋo to. I bee sayita kewu. I ye wolu baayi le ko. Ŋa i ye wolu baayi le. Inshallah. Doo be laariŋ. Salaamu aleykum. Hello. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Maadiŋ jumaa le aniŋ i kaŋ kumandiŋ? Ko tanoo maŋ soto. Ɲininkaaroo be i bulu, inshallah. Kaaroo be n bulu. I ka a moyi la. Ko nte le ɲoo saba dulaalu to la, silameyaa kono la, saloo le ko. A ko niŋ i salita, i ye tuwaadanoo moyi, i te salli, i te saloo naŋ muta. Ok. Ok. Ko i maŋ taa misiroo to de, i te salli fayi, bari i ye wadanoo moyi, i maŋ taa wo to. Salli fayi, i la saloo buka muta. So, ntelu niŋ a ye ɲoo soso ko, a ɲiŋ. Ok, a baraka. I ka a moyi. A ko i ye ɲoo saba ke kuu la, doolu ko itolu le ko niŋ i ye wadanoo moyi, i maŋ taa a misiroo to, i la saloo maŋ muta. Saa a ko i ye ɲoo saba ne wala? Awo, a maŋ ke i la saloo maŋ muta, niŋ i salita, charte. Kewo, komi fo la salata li jaril masjid illa fil masjid. Hadiisoo la daraja ɲiŋ maŋ kisikisi. Wo le mu sali te moo ye miŋ ye a loŋ ko a niŋ misiroo le be siiriŋ, fo misiroo kono. Bari lonnaalu ka miŋ fo jee, wo le mu la salata kamilatan. Yaani, sali te miŋ ye a loŋ ko a la baraajoo kamalita. Darajaat ya. Kaatu muŋ ne mu, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, hadiisi sahariŋo to, salatul jamaa afdal min salatil fadhi bi 27 daraja. Daraja. Jamaa saloo le fisa moo kiliŋ saloo ti, daraja 27. Woto a ko a ye fisa a ti. Niŋ i ye a moyi ɲiŋ ye fisa ɲiŋ ti, fisamanteyaa be bee to le. Bari ɲiŋ ne siyaata ɲiŋ doo ti. I ye a faamu? Niŋ a ye a tara a maŋ muta noo, a te misaali la tuŋ meŋ ke. Haa. Bari itolu nuŋ moo kana i faŋ fondi. Jamaa la. Daraja 27 la sali waati kiliŋ dammaa. A ye a tara yawmal qiyama, maybe ite be suulariŋ daraja kiliŋ. Wo le ɲanta i kanandi la. I na subaa ye fo 27. Salifanaa ye fo 27. Alansaroo, fitiroo, saafoo. 27 jelu le mu ti. 25. Tiloo te ite foota wo la. Wo niŋ i be sinfaa miŋ bo la ka taa misiroo to, ka taa kana, wolu te kiliŋ ti. I ye a je. I be misiri kontondaŋo miŋ ke la, wolu te kiliŋ ti. Ka muru naŋ. Non, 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 non. A kasaaroo wara baata le. Tooɲaa, tooɲaa, niŋ business o le mu. I ko janniŋ i ye a waafi jee, i be dalasi le soto la. Janniŋ i ye a waafi jee, i be dalasi 27 le soto la. Ko wo le ka taa, i bi taa jee de. Kodi? Niŋ i ko a fisayaata a ti 27, woto ɲiŋ doo mu 28 le ti. Misiroo taa mu 28 le ti. Kodi? Ite ɲiŋ doo ke jaŋ mu kiliŋ ti. Ɲiŋ doo fisayaata 27. 27. Kodi? So, niŋ i ko i ye ko i be feŋ soto la, i la business o to ɲiŋ dulaa kaari. Wo le be ke la 27, ɲiŋ dulaa doo kiliŋ. Moo te a fo la i ye taa wo to. Moolu be, i be ɲoo sabari la. Kodi? Ŋa kata nuŋ, kewolu ka misiroo waliŋ baake. Musoolu be tee sitiri a daa waajibi i ma. I ka taa sali misiroo to. Surtout kewolu. Niŋ i ye wadanoo moyi, a ye tara miŋ na feeroo ka dukari, i ye misiroo waliŋ. Wo le kummaata. Doo maŋ tara line o to silaŋ. A ye a tara. A be nuŋ jee bari a tara saayiŋ teŋ. Ok. Ŋa a miira n na waatoo fanaŋ banta wo le to, inshallah. N be a fo la baadiŋolu ye, n be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Allah subhanahu wa taala ye murundi naŋ lookuŋ naa la, ŋa continuer ŋa a tu ali ye daameŋ. N be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين، أعطيهم حق